Evet, herkese selamlar. Bugün size bir tane alpaka çiftliğinden sesleniyorum. Viyana'ya 1,5 saatlik uzakta bir tane alpaka çiftliği bulduk. Buranın ismi Alpakahof Han diye geçiyor. Alpakahof zaten alpaka çiftliği demek. Han da burayı işleten ailenin soy ismi. 2 tane alpaka alacağız ve alpaka gezintisine çıkacağız. Tesadüfen Instagram'dan böyle bir etkinliğin yapılabildiğini gördüm. O yüzden bayağı hoşuma gitti. Bayağı da değişik buldum. Bu nedenle de buraya gelip hem böyle bir gezinti yapmak istedim hem de gezinti yaparken de bunu kayda almak istedim. Şimdi içeriye girelim. Şimdi şurada çiftlik var ileride. Burada burayı işleten aile yaşıyormuş. Hemen şu karşı tarafta buradan ilk içeriye geldiğinizde size şey diye soruyorlar. Hani 2 saatlik yaklaşık bir 2 saatlik tur olacağı için hani lavabo ihtiyacınız var mı diye soruyorlar. Buraya giriyorsunuz. Hemen şurada alpakalar mevcut. Mevcut nedir ya? Hemen şurada alpakalar var. Şöyle ikiye ayrılmış bir çit görüyorsunuz. Bu tarafta dişi alpakalar duruyormuş. Hemen sol tarafta da erkekler duruyormuş. Yani normal şartlarda birbirlerinden ayrı kalıyorlarmış. Bu şekilde böyle çok tatlış bir yerdeyiz şu anda. Das Kübel nehmen, ist ein bisschen schütteln, okay? Okay. Und dann kommen sie alle hergelaufen. Şimdi burada alpaka yemi var. Alpakaların ilgisini çekmek için bunu böyle sallamam gerekiyor ki buraya gelsinler diye. Aa, geliyorlar gerçekten. Çok tatlılar. Wie gebe ich das jetzt? Aber mit Kübel. Okay. So süß. So. Şimdi boyu uzun olan kazanıyor bu yarışta. Oy, komm. Du kannst auch mit der Hand, wenn du willst. Einfach Geht, nur. das geht? Ja, natürlich. Okay, Genau. Warte mal, dann machen wir so. Einfach mit der Hand durch den Zaun greifen, genau. Şimdi boyu uzun olanlar şey oluyor. Oh, süß. Warte mal, das viel gegessen, glaube ich. Okay, der mag nicht. Okay, die mag auch. Okay, dediğim gibi boyu uzun olanlar, az önce konuşamadım. Boyu uzun olanlar bu savaşı kazanıyorlar. Şöyle vereyim. Tamam. Ja, dann würde ich sagen, wir gehen mit den Leckerlis in den Stall hinein. Locken Alles. zwar die Jungs hinein, okay? Damit dann das Halfter raufkommt, dann können wir losgehen eigentlich. Alles klar, perfekt. Ja. Ja, natürlich. So, Mädels, Jungs. Zu mir. Zu mir. Jungs, hopp, hopp, hopp. Jungs. So. Die Mädels ab. Ui. Hopp, hopp, hopp. Ja. Also ihr seht, ein Alpaka spuckt genauso wie ein Lama. So jetzt auch nicht. Boah. War das aber absichtlich? Ja. Okay. Natürlich, der Kübel ist leer, sie wollte noch was. Wow. Also normalerweise, wenn jetzt die Kamera nicht hier ist und keine Personen hier sind, spucke ich zurück, okay? Aber jetzt natürlich nicht, weil durch die Kamera und wegen euch. Also, wow. Ja, wenn ich schaue hinter auf der Betonwand, man sieht eigentlich wie Alpaka spucken, dasselbe wie Lamas. Okay, es ist gar nicht mehr, noch nicht weniger. Also man sieht es hier auf der Fensterscheibe, also sie spucken relativ. Okay, Ja. ach so. Die sind
Hier sieht man es noch besser. Hier alles Spucke hier. Oder hinter auf der Betonwand auch. Okay, Sie spucken doch bis zu 1 Meter, 1,5 Meter ungefähr. Alles klar. Und auch voll ins Gesicht. Man hat es gerade gesehen. Ich hasse diese Tiere. Nein, natürlich nicht, aber. Ja. Echt. Zum Beispiel auf der rechten Seite unsere Mädels, hier jetzt die Jungs. Die sind immer mit den Jungs unterwegs, weil die Jungs spucken ein bisschen weniger als die Mädels. Okay, stimmt. Özellikle erkekleri seçiyoruz çünkü erkekleri seçmemizin sebebi erkekler daha az tükürüyorlarmış. Yani daha az kaprislilermiş anladığım kadarıyla. Kızlardan çok emin olamadığı için özellikle erkekleri istedi. Bitte checks. So kurz mir halten. Ja. Danke. So, Stimmstück. Mozart. Zum Beispiel, das ist der Jackson, okay, 2 Jahre. Mozart ist 10 Jahre. Wirklich? Ja, also Mozart ist registriert, Jackson noch nicht, okay? Aber mal schauen. So, Balu, kommst du weg? Balu. Balu. So. Bu arada kafadan sevilmeyi sevmiyorlarmış. Yani kafadan okşanmayı sevmiyorlarmış. Boyun kısmından böyle başlayıp arkaya doğru sevmek gerekiyormuş. Kafadan sevdiğin zaman birazcık kızıyorlarmış. Bir de hemen hayvanın çok yakınında durmayacakmışsın. Yani 1 metre neredeyse arada biraz şey olması gerekiyormuş, boşluk olması gerekiyormuş. Hani çok böyle tipik değilmiş arkadan tepmeleri ama ne olur ne olmaz diye böyle bu şekilde tavsiye ediyor. So, wir kurz mal hier raus mit dem Jackson. Ja. Noch Pflanzen, Mutter kannst du. Ja, du bleibst zu Hause. Mutter kannst du. Jackson nereye gideceğini biliyor. Also ich kurz mal den Motor kriegen, ganz kurz, ich mach da vorne wieder auf. Çok sevimli değiller mi? İnanılmaz yumuşaklar. Ben böyle bir şey görmedim. Oh my god, wie weich Ja. das ist. Ja, sehr fein. Oh Gott. Wirklich der eigene Nutzen vom Alpaka ist eigentlich nur die Wolle. Also die Alpakas sind eigentlich gezüchtet wegen der Wolle und sonst eigentlich ja, nicht. Also das Fleisch isst man jetzt hier noch nicht. Na bitte auch nicht. In Peru werden sie gegessen. Also in Peru ist Alpaka Hauptnahrungsmittel. Das stimmt. Wie bei uns halt wurscht Rind, Schwein, Huhn, was halt alles gibt. Okay. Nein, die sind so süß. Ja. Aber hier isst man sie noch nicht. Okay. Ich hoffe noch länger nicht, oder? Ja, das schauen wir mal. Das schauen wir mal. Gut. Okay. What's up? Hadi canım. Hadi canım. Önden yürümen lazım hayat. Also soll ich vorne gehen? Nein, du nicht. Du nicht. Şu az önce Alexandra tüküren kızımız. O yüzden o bugün cezalı biraz. Sie hat heute Homeoffice, darf heute nicht nach Hause. Evet, şimdi bu çiftliğin oradan çıktık. Ormanın içine doğru ilerleyeceğiz. İkisini birlikte aldım, ilerliyorum. Yanımızda da Alexander bizle beraber geliyor. Genelde tek başına hayvanlar ilerlemiyormuş. O yüzden muhakkak 2 alpaka yolda olması gerekiyormuş. Yani tek başına çıkmak istemiyorlarmış. Şu tatlışın ismi Jackson. İnanılmaz yumuşak, inanılmaz tatlı, 2 yaşında. Bu tatlışın ismi de, beyaz olanın ismi de Mozart. Mozart biraz daha yaşlı, 10 yaşında. Mesela az önce Alexander şundan bahsetti. Mozart muhakkak yanına birisini istiyormuş ve önden birisi olmadan yürümüyormuş. Ama Jackson kafasına göre takılıyormuş yani istediği gibi. Hoppala. Danke mal weiter. Ich verstehe nur Jackson, Mozart und Alexandra. Genau so geht's. Ich verstehe. Aber sonst eigentlich. Okay. Jackson böyle biraz daha hareketli, Mozart biraz daha böyle sakin. Her alpakanın ayrı bir özelliği varmış. Yani hepsinin ayrı bir karakteri varmış. Mesela Jack tek başına istediği gibi gidiyormuş. Yani önünde herhangi bir başka bir alpaka olması gerekmiyormuş. Ama Mozart muhakkak önünde başka bir alpaka görmek istiyormuş. Daha sakinmiş. Ama Jackson'la mesela daha çok oynayabiliyormuş. Yani belki de yaşı küçük olduğu için de olabilir.
çocukları daha çok seviyormuş. Yani sarılmalarına, ne bileyim böyle başını okşamalarına, sımsıkı sarmalarından çok hoşlanıyormuş. Böyle yani çok keyifli, çok tatlı bir şey. Hani aile etkinliği için ya da ne bileyim böyle Viyana'dan 1,5 saatlik bir uzakta bir yer burası. Yani böyle doğa yürüyüşü için yanınıza böyle tatlış alpakaları alıp yürümek bence çok keyifli olabilir. Özellikle aileler için çok güzel bir etkinlik yani çocuklu aileler için. Das hilft immer. Das ist das. Das ist wie Schokolade für Frauen. Also für uns ist Schokolade, für Alpaka dann lecker. Böyle arada duruyorlar mesela. Ondan sonra Alexander elindeki yemi sallıyor ki hemen o durumda otomatik olarak yürümeye devam ediyorlar. Kadınlar için çikolata gibi bir şey diyor yani. Şimdi bu alpaka turları yaklaşık 1,5 saat sürüyormuş normal şartlarda. Ama mesela kışın böyle 20 santimetreye kadar kar olduğu için biraz daha kısa sürüyormuş bu turlar. Ama kışın da bu turları yapmaya devam ediyorlar ki bence kışın hani spor olarak da etkinlik olarak da çok güzel bir aktivite. Dediğim gibi çocuklu aileler için ne bileyim böyle bizim gibi hafta sonu Viyana'da ne yapsak diye düşünen hareketli bir şeyler arayışında olan insanlar için gerçekten çok güzel bir etkinlik. Ve seviyorsun ya yani gerçekten bana çok huzur veriyor şu anda. Oo, çok tatlı. Jetzt, man sieht relativ flott voran. Also ihr wisst, okay, jetzt gibt es hier die nächsten 300 Meter nicht zu fressen. Ach so. Und nach dem Wald wieder eine große Wiese, und das wissen Sie schon. Okay. Unbedingt schnell zur Wiese, endlich fressen. Also, Das ist auch gut zu wissen. genau. Şimdi şöyle bir şey var. Böyle karanlık bir alana girdik ve alpakalar bu kısımda şey olmadığını biliyorlar. Yani otlanacak bir şey olmadığını biliyorlar. O yüzden bu alanı artık ezberledikleri için muhtemelen o yüzden bu alanı çok hızlı geçmeye çalışıyorlar. Yani az önce böyle o kadar yavaş gidiyorlardı ki yürütmekte zorlanıyordum. Şu anda koştura koştura gidiyor yani. Özellikle Jackson'a bakar mısınız? Şimdi şöyle bu alpakalar bu arada biliyorsunuz yani asıl ana vatanları Peru. Ve bunlar genelde soğuğu seven hayvanlar. Yani Peru'da da işte genelde böyle dağlarda yani 3000-3500 metrenin üzerinde yaşıyorlarmış. Sıcaktan nefret ediyorlar ve senede bir kere kürkleri muhakkak kesiliyormuş ki hani birazcık rahatlasınlar diye. Özellikle Mayıs ayında kesiliyormuş. Bu arada birazcık soluk soluğa kaldım, o yüzden konuşmakta zorluk çekiyorum, kusura bakmayın. Jackson çok hızlandı gördüğünüz gibi. Hani birazcık kayışını kısa tutmaya çalışıyorum ama yine de zorlanıyorum. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Bu arada Jackson artık yolu o kadar ezberlemiş ki hani kendisi gidiyor yani o şekilde. Hiç kimsenin yönlendirmesine bakmıyor. Ve o kadar hızlı gidiyor ki yani aç hayvan şey arıyor, böyle yeşillik bir şey arıyor ki hemen böyle yiyeyim istiyor. Ve bu yol onun için çok fazla sıkıcı açıkçası. Çünkü hani yiyebileceği pek ot bir şey yok. Ach, gar nicht. Noch nicht. Wir können gerne in die Wiese gehen. Was für ein Bezirk lebt in Wien? Burası onların istedikleri gibi otlanabildikleri alanmış. Mesela ilk çiftlikten çıktığımız zaman bir alan vardı böyle. Hani orada otlanmalarını özellikle istemedi çünkü oradaki otların cinsi hayvanları zehirleyebiliyormuş. Hani 2 yaşında sanırım, yanlış anlamadıysam bir tane hayvan hatta zehirlenme nedeniyle ölmüş. Ursun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu çayıra girdiğimiz andan itibaren alpakalar yürümeyi kestiler. Sadece yiyorlar. Yani sorduk günde kaç öğün yiyorlar diye. 24 saat dedi Alexander. Gerçekten çok ilginç. Hani o ormanın içerisinden koştur koştur yürümelerinden sonra buraya gelip durmaları ve sadece yiyor olmaları cidden çok ilginç. İnanılmaz tatlılar ya.
Cidden çekmekte çok zorluk çekiyorum şu anda. Ama Alexander söylemişti hani ormanlık alanlarda daha hızlı yürüyorlar diye. Çayırlık alanda da muhakkak kendilerini yemeğe verecekler diye. Evet, şu anda Mozart'la birlikteyiz. Ana yola çıktık nihayet. Çünkü az önceki çayırlıkta kendilerinden geçtiler. Kendilerini kaybettiler resmen otları yiyeceğiz diye. Çok tatlılar. Şuna bakar mısınız? Böyle sarılabiliyorsunuz da bir de. İnanılmaz tatlılar. Mozart gerçekten çok akıllı bir hayvan. Yani çok şu anda birazcık şey oldum. Çok akıllı ve çok cool bir hayvan. İnanılmaz fotojenik. Onu söyleyebilirim. Yani eğer gelirseniz arkadaşlar kesinlikle Mozart ilk tercihiniz olsun. Ne oldu şekerim? Ne oldu? Sorun ne? Arada böyle bir duruyor. Böyle bir şey kul takılıyor. Çok iyi. Jackson'cığım nasılsın? Evet, şu anda sıra Jackson'a geçti. Yani Jackson'ı ben aldım şu anda. Ya inanılmaz tatlı değil mi? Çok güzel ya. Çok şirin bunlar. Bayıldım gerçekten. Kocaman gözleri var. Oh Gott, die haben so große Augen. Ja, immer nur schwarze, immer nur No schwarz. Kocaman siyah gözleri var gerçekten. Ve bu arada tüyü inanılmaz güzel. Alpakayı severken bu arada böyle boyundan başlayacakmışsınız. Şurayı görebiliyor musunuz? İnanılmaz yumuşak bir tüye sahipler. Evet, Jackson şimdi artık acıktı çünkü uzun bir yolun ardından hani baktı çayır yok ortalıkta. O yüzden dedi ki hemen acilen evin yolunu tutmam lazım. Yoksa yemek yok. Evet, şu anda geldik. Şuradaki görmüş olduğunuz 3 tane alpaka Alexander'ların ilk alpakasıymış. Şu anda Jackson biraz heyecanlı eve geldiğimiz için. Çünkü burada daha fazla yiyecek yiyebilir. Yani size şöyle söyleyeyim, gerçekten inanılmaz tatlı bir gezinti oldu. Bayıldım cidden. Yani böylesine huzur verici bir ortamda böylesine sevimli şeylerle yürümemiştim daha önce. Aileler için gerçekten çok güzel bir gezinti. Şu anda saçım başım nasıl gözüküyor bilmiyorum. Darmadağın oldum sanırım. Rüzgarlıydı biraz hava ama çok tatlıydı gerçekten. Bunu tekrar yapmak isterim. Evet. Selam, biz geldik. Evet arkadaşlar, gazamız şimdiden mübarek olsun. Gel. Einfach das weg. Am besten dort hinsetzen. So, Jungs, weg. Ja, na, komm herein, passiert nichts. Komm herein. Jetzt bist du die beste Freundin von meinem Alpaka. Genau, am besten hinsetzen, das ist wirklich dann. Wenn du es So, machen schaffst, wir so. natürlich. Also, jetzt Leute, kurzen Moment. Birbirlerine tükürüyorlar. Şu anda birbirlerine kızıyorlar. Hani şey yaptıkları için, yedikleri için. O yüzden birbirlerine tükürüyorlar. Bana da tüküreceklerdi. Yani tükürük bana gelecekler. Aşırı korkuyorum şu anda. Okay, jetzt sind sie satt. Kann das sein? Nie satt, nie. Komm, weg hier. Es ist jetzt fast leer. Das ist ja schon leer, was wirklich? Ich meine, ich habe Angst, dass sie jetzt mir spucken. Kann natürlich sein, ja. Ganze Woche. Sie bekommen morgen nichts mehr. Alles okay, gut zu wissen. Okay, das also halben Kübel bekommen sie. Okay. Grob, ja. Ja. Jojo. Warte, ich gebe auf meine Hand, damit sie besser erreichen. Warte.
Ja? Urcool. Jetzt ist es traurigerweise, wenn ich bekomme. Bu arada yani az önce yani şu an tipim nasıl gözüküyor bilmiyorum. Üzerime bir alpaka tükürdü. Ama onu da tamamen hani elindeki yemek bittiği için yaptı. Çok tatlılar, çok sevdim gerçekten. Tüylerinin ben bu kadar yumuşak olduğunu bilmiyordum. Bu kadar arkadaş canlısı olduklarını da bilmiyordum. Dediğim gibi bu kesinlikle ailelerin gelip böyle güzel bir şekilde vakit geçirebileceği bir etkinlik. Evet, şimdi alpakaları gördüğünüz gibi içeriye bıraktık, yemlerini verdik. Ellerimi yıkadım. Az önce gerçekten çok korkunç gözüküyormuşum bu arada içeride. Artık kusura bakmayın o görüntüler için. Şimdi size birazcık buranın sistemiyle alakalı bilgiler vermek istiyorum. Yani bunun bir belgesel niteliğine dönüşmesini istemiyorum tabii ki. Ama belki buraya gelmek isteyenler de vardır. Hani böyle bir gezintiye çıkmak isteyenler de vardır. Ailecek bu tecrübeyi yaşamak isteyenler de vardır. Bir de her şeyden önce annem ve babam da izliyor. Yani onlar da bilsinler bunu bence. Şimdi size şöyle söyleyeyim. Bu bulunduğumuz yerin ismi Alpakahof Han. İlk başta da söylediğim gibi burası bir alpaka çiftliği ve burayı da Han ailesi işletiyor. Gördüğünüz Alexander da işte buranın sahibi. Anlattığına göre şu anda 33 tane alpaka varmış. Bunların yarısı dişi alpakalar, yarısı da erkek alpakalar. Gördüğünüz gibi dişi alpakalar birazcık daha böyle kaprisli. O yüzden ilk başta içeriye girdiğimizde Alexander'ın elinde kovada yarım kalmadığı için Alexander'ın direkt suratına tükürmüştü. O yüzden de Alexander genelde erkek alpakalarla daha iyi anlaştığını söylüyor. Buraya nasıl ulaşacaksınız? Ben size zaten aşağıda videonun altındaki bilgilerde buranın hem internet sitesini hem de Instagram hesabını paylaşırım sizlerle. Gelmek isteyen arkadaşlar internet sitesinden fiyatlarını, ayrıntılarını öğrenebilir zaten. Ama size şöyle kısaca anlatayım. Genelde ilk kişi geldiğinizde kişi başı bir tane alpaka veriliyor size. Yani muhakkak 2 alpaka ile siz yürüyüşe çıkıyorsunuz. Bu gezinti aşağı yukarı 1,5 saat sürüyor. Hatta Alexander aileler geldiği zaman, yani çocuklu aileler geldiği zaman bunun birazcık daha uzun sürebildiğini söyledi. Çünkü hani çocuklar olduğu için çok böyle yavaş yavaş ilerliyorlar. Çocuklar seviyorlar, fotoğraf çekiyorlar vesaire. Bu nedenle bu süre birazcık daha uzayabiliyor. Yani buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi yani alpakaları alıyorsunuz, doğa yürüyüşüne çıkıyorsunuz, onları yemliyorsunuz, hani sevebiliyorsunuz. İnanılmaz yumuşak böyle bir dokuya sahipler yani. Üzerindeki tüyleri gerçekten çok yumuşak, çok güzel. Hani bunları yapabiliyorsunuz burada. Ayrıca hani böyle bir yürüyüşü kimler yapabilir diye sorarsanız buraya emekliler de geliyormuş. Hani hatta tekerlekli sandalyeli insanlar bile bu yürüyüşü gerçekleştirebiliyorlar. Buna göre parkur belirlemişler burada. Onun dışında küçük aileli çocuklar yani bebeklerden yetişkinlere kadar herkes bunu yapabilir. Buraya ne zamanları gelebiliriz diye düşünürseniz mesela senenin 12 ayı da açık burası. Yani sadece senede 3 ya da 5 gün kapalı olduklarını söylediler. Onlar da artık hani böyle Noel tatilinde işte ezan vakti. yani sadece senede 3 ya da 5 gün maksimum tatil yaptıklarını söylediler. Yani kapalı olduklarını söylediler. Onlar da zaten internet sitelerinde yazarlar. Umarım bugün yaşadığım bu güzel deneyimi sizlere de aktarabilmişimdir. Umarım siz de izlerken en az ben kadar keyif alabilmişsinizdir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım başka bir videoda tekrar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.